Badcá zibá Zulkarnain buli hoór. Zulkarnain badcá, zeén badcá no. Zulkarnain ki Allar nobi náki woli? Yíanor mazé mufassirin hozorot ókkolor ektelaf asé. Aksar raje kol óiye dé, Zulkarnain hoódde híba uggwá Allar woli. Íba ki? Allah Rabbul Izzote Zulkarnainore eddur cokti diyé, eddur komota diyé, sára duniyar kuna be kuna agagura gúrilo Zulkarnain hoódde íba. Íba foijjonto duniyar mazé asé náki mori giyé goi? Dór gori hoó. Mori giyé goi. E Zulkarnain alaihis salatu wassalam, Allah Rabbul Izzote Zulkarnain alaihis salatu wassalamore endilla gori cokti dilo, endilla gori pawar dilo. Ze pawar Allah Rabbul Izzote aziya honokiyóre no deya. Íbattún eddur cokti accíl, sára duniyar mazé gúrite pilin no laito, íbattún hono beman no laito, hono helikoptar no laito. Allah Rabbul Izzote Zulkarnain alaihis salatu wassalamore endilla gori cokti dilo, endilla gori pawar dilo. E Zulkarnain alaihis salatu wassalam ekdom fosime beci sar goitte goitte zai. Íbaye fosim mikká ebabe sar gorilo. Duniyar céce ki asé zaim boi, fosim dage ki asé zaim boi. Duniyar mazé de ekkán cúijjo di angulor hontu zaim boi buli hoi. Zulkarnain alaihis salatu wassalame duniyar fosim dage zaite, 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 zaite ekkuare, ekkuare dur giyé goi de, ziyán niki añára cúijjo dekír, ziyán niki añára bil dekír, bil yián hontu golot de. Zulkarnain alaihis salatu wassalame nizor cúddor sóge dekílo, subhanallah. Bil hontu golot de hone dekílo? Zulkarnaine dekílo. Hotá tuáñra buzódde né onora? Bil ziyán niki añárare gorom der, añárar 9 koti 30 lokko mail uore bil ziyán asé buli hoór. Bil yián eto beci uore ziyán bil asé, yián hontu goler buli hoiyóre Zulkarnain alaihis salatu wassalame ebabe sar gorilo, ebabe sar gorilo, fosim dage zai, bil yián hontu goler de yián Zulkarnain alaihis salatu wassalame nizor cúddor sóge dekílo, subhanallah. Bil buli goler de, hodún hendilla hodún koum asé héçe, héçe hodún buli koum asé, hodún kafer koum ókkol. Zulkarnain alaihis salatu wassalame koum hínore dawot diye zaiyóre fosim fiyale bere, céc mata, ziyántun bil dhufer, héçe hodún koum asé. Ze koum kafer koum, Kuranor mazé asé hotá hín. Kafer koum ól, ítarare dawot diye zetará Zulkarnain alaihis salatu wassalamore iman ainné, ítarare raikké zetará kafer iman no ane, tarare kotol gori de felailo. Bil goler de buli hodún fut miri hala hala dun, fut miri endilla bil goler de hán dekára. Hono manúic, hono fitibir president aij foijjonto bil honnánto goler de hono bigyan óle aijó zai no fare. Añárar zibá niki Allar woli Zulkarnain alaihis salatu wassalam ekzon zai faijje de, subhanallah. Honókiye zai no fare, eddur pawar diye de na. Eto cokti de dibo hon? Allah Rabbul Izzote de diye. Yar fore zai, e Zulkarnain alaihis salatu wassalam bil honnántu goler goi de híyan zai aró nizor cúddo sóge dekánor fore Zulkarnain alaihis salatu wassalam nize sinta gorer, nize baber, añí fuke eddur dure fuk mikká zaiyum de, ze zagattún niki bil dhufer goi, bil uçer, bil ki gorer? Ze zagattún bil uçer zaga híyanot zaiyum añí. Allah Rabbul Izzote Zulkarnain alaihis salatu wassalamore eddur cokti dilo, eddur pawar dilo, zaite, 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 zaite ekkuare fuk sáre eddur zagar mazé foóñice goi de. Ze zagattún bil añára ziyán niki asé, yá bil yián uçer de yián dekér, subhanallah. Bil honnán uçé de híyan Zulkarnain alaihissalatu wassalame dekér en hoódde. Hono president, hono bigyan, hono elomdar, hono daktor, hono injiniyar aijjó zaga yíanor mazé zai no fare. Hono plane wala, hono helicopter wala, hono jaház wala zaga yíanot zai no fare. Ekmatro bil honnán tún uçé de zaga yíanot zai faijjé de Zulkarnain alaihissalatu wassalam. Hono zaga aijjé de? Bil uçé de bóle hudún ulongo ulon dudun koum. Lenda lenda dudun koum asé héçe, híinor bazi ero bil uçé de yían lot failo. Héla tóile fuk cári giyé, fosín cári giyé, fuk cári giyé, fosín cári giyé. E Zulkarnain alaihissalatu wassalam, Allah Rabbul Izzot ibáre dur cokti dilo. Ó ekkuar ek matá ziyán niki uttor asé, uttor zai. Céc matá giyé. Zaite, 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 endilla ekkán zaga, endilla ekkán zagar mazé foóñsilo goi. Ze zagar mazé tún koum asé, ki asé? Musolman koum. Ki koum? Musolman, imandar. Boro ekkán elaka, elaka yíanor mazé beci beci imandar ól asé. Elaka yíanor mazé beci beci imandar morot fuain maiyafua ól zaga yíanor mazé bosobas gorér. Zulkarnain alaihissalatu wassalam zaga yíanor mazé zaiyóre foóñsar goi. E zaga yíanottú eto boro boro far ól asé de. Ze farottú uggwá mazottú gonsi asé, gonsi híba bái ai ai. Gonsi híbar oça keudun koum asé. Gonsi híbar boro farin, beci usolin, fare Soddain buli hoó. Kuranor mazé asé Soddain hoó. Soddain hoóde ziín niki uttore far asé, boro boro usol usol far. Híinore Soddain far buli hoó. E Soddain far, híinor oça keudun koum asé, ze koum ólore Yajuj Majuj koum buli hoó. Ki koum? Yajuj Majuj koum buli hoó. Añára fúni ahéri zomanar mazé Yajuj Majuj koum óle endilla musolmanor morot fuain maiyafua ólore endilla kotol goribo. Kotol bade kessú no táibo, mora bade kessú no táibo, e hotá gán añára zani. Yajuj Majuj hoóde koum ín hoçé táke de jinis añára no zani. Aziya zanilo, fare Soddain ziyán niki uttore far asé buli hoór, boro boro usol usol far. Zaga far híinor ókule Yajuj Majuj koum hodin bosobas gore. Sahabare keram ólor Allah Rabbul Izzotor nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame ek motto hadis boyan goribar somot mazé, ó sahaba keram ól, ó sahaba keram ól, ore, házaror mazé, cótor mazé, 100 bák gorí aró 999 zon jahannami, ar ekbar jonnati. Ki bóle? 100ore bák gorí aró 909 zon. 99 zon jahannami, ar ekzon ki de bóle? Jonnati. Sahaba keram ól folo giyé goi, ó Allar nobi, ín ki hoile añárattún beci dor dora giyé goi. Añára to onor uore nobi nobi basi basi nobi uwa mattore jahannamot, nobi uwa mattore jonnotot zai loi zaibo goi. Añára to sahaba keram noti loi begginottún jahannamot zala foribo. Beci dora giyé goi. Allar nobi jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formar, ó sahaba keram ól, tuáñra no doriyo, tuáñra no doraiyo, ekzon zin jonnoti buli hoór. Ín añára zin niki añár ummot ól asé, imandar asé, ín beggín bák goille mattor ekzon gore diya. Ar beggín Yajuj Majuj koum. E Yajuj Majuj koum hín far zin asé, boro boro far, far hínottú gonsi asé, gonsi, gonsi. Gonsi hín ó bái, aiyóre musolman koum hínore zulum gore. Aiyóre zulum gore. Musolman koum ólore kotol gorí fele, mara dara gore. Yajuj Majuj koum hín aiyóre musolmanore zulum gore. Zulkarnain aláihis salátu wassalam zeéñtte niki zaga yíanot foóñsar goi, hééñtte musolman koum híne Zulkarnain alaihissalatu wassalamor bisar der, ó Allar wali, añáráre gonsi baba aya, Yajuj Majuj koume endilla gori zulum gorer, onekkena gori añáráre basaibálla cesta goró na buli hoi. Zettót mazé koume Yajuj Majuj koume zulum goredde, e hotáganor bisar koume Zulkarnain alaihissalatu wassalamore dilo. Zulkarnain alaihissalatu wassalamottún eddur cokti accíl de, eddur pawar accíl de. Zulkarnain alaihissalatu wassalame endilla ekkán debal mari dilo, ze debal kiyamot foijjonto Yajuj Majuj koum hoódde híine endilla gori tir marer, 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 tir marer, fottí din mara sase. Aij foijjonto marer, ehóno marer, tir marer, debal híyan báñgi félabálla. Allah Robbul Izzotor kuduroti debal híyan báñgi no fare. Ahéri zamanor mazé kiyamot aibar age age Allah Robbul Izzotor kudurot loi debal híyan Yajuj Majuj koume tir mari mari ekkuare fana gori de félaibo, dóngco gori de félaibo. Hétte gonsi baba ai, agagura duniyar sára fitibir agagura zai zai manúic ólore kotol goribo. Manúic ólore endilla gori mumin morot fuadde maiyafua ólore endilla gori zulum goribo, endilla gori zulum goribo. Hono zaga, en hono zaga no táibo ze zagar mazé manúic amara. Hé Zulkarnain alaihissalatu wassalam eto boro cokti, Allah Robbul Izzote eddur cokti donor foreyó duniyar mazé asé né furai giyé goi? Duniyar mazé asé né furai giyé goi? Duniyar mazé nai. Allah Robbul Izzote formar, "أينما تكونوا يدرككم الموت." Tuáñra zeçé óiba, ze zagar mazé óiba, ziyót óiba, tuáñra yahá tok ke koum, tuáñra ze hono koum, ze hono zagat óiba, ze hono moholor mazé óiba, moute tuáñrare zaiyóre héçe dóribo goi, subhanallah. Moutottú basi faribá né? Yahá tok ke Allah Robbul Izzote formar, "ولو كنتم في بروج مشيدة." Allah hoódde tuáñra en zagar mazé óile foijjonto, ze zagar mazé niki fiting goijjá ekkán kelar mazé zodi tuñí goli táko dóriyo, ekkán kelar mazé goli tákole foijjonto tuñí zaga híyanor mazé tái no faribá, moute aiyóre tuáñre héçe dóribo goi. Boni Israilor ekkán furmikká gótona fúniba né onora? Moute keén gorí fare de yián. Ek góror malikor góror mazé uggwá bóle maiyafua óiye. Malikor góror mazé ki fua óiye de? Dór gorí hoó. Maiyafua buzá foribó, onorattú zura niya bole luwa. Hé góror híyan, e górot uggwá gulam asé, gulam. Ki asé de? Gulam. E gulam híbar malikor góror mazé fua óiye de, fua íba maiyafua. Fua íba ki fua? Beci cúndor maiyafua óiye. Malikkárittú fua óiye de tolla nizor gulaimmaye nizor malikkáriye híbare sek dibálla buli hoiyóre ar góror mazé oinolla zar, oin aniyóre malikkáriye sek dibo, gura fuare sek dibo. En hoi gulam híbaye malikkáriye sek dibálla, gura fuare híbare sek dibálla, arekkán góror mazé kiyólla zar? No matuwa. Kiyólla zar? Oinolla zar. Oinolla zadde cómot mazé uggwá Boni Israilor uggwá boro buzurgore lot failo, "Ó bái, tui hoçé zodde hoóde na?" Gulam híbaye juab der, "Ó bái, añár góror malikkárittú zer fua uggwá óiye, íballa sek dibálla buli hoi, íbare for dibálla arekkán góror mazé mui oinolla zomodde." Kiyólla zomodde bóle? Oinolla zomodde. Hé tunor mazé Boni Israilor buzurg íbaye hoódde, "Ó gulam, ó bái, ze malikkárir góror mazé aziya ze gura bacca maiyafua bani ki foida óilo, maiyafua zibá aziya tor malikor góror mazé foida óilo, maiyafua íba endilla bura óibo de, dhoóñr óiyore, juan óiyore, Ekkuare 100 foijjonto morotfual loiyóre zena goriba, subhanallah. Hotá buzí né saf gorí? Buzá foribó to. Malikkanir góror mazé aziya ziba fuaye 100 morotfua loiyóre ki goríbo bóle? Zena goríbo. Hén hoódde. Ó ba, gulame hoódde, ó ma re, hén niki? Íbare sek di laf ki? Maiyafua gura baiccá íbare sek di laf ki? Maiyafua íba 100 morotfua loi jahannamot loi za foribó hén hoódde óile, 100 morotfua loi zena goríbo hén hoódde óile, agottún maiyafua íbare gura táite mariyóre añí jonnotot zaile keén? Ki bóle? Íbare mariyóre kotol gorí jonnotot zaile keén buli hoi, dudaijja suri ekkán loi híte, gulam híte, zuti zuti zai, gura bacca maiyafua híbar sel engiri mari de félaiye, fessai. Hontú maijje de? Fessai mari de félaiye. Fessai suri maijje de héçe, ó suri hán feçor hañsattún baziyóre giyé sam félai giyé. Giyé ki bútore no gole, ziyánor zoriya gura bacca maiyafua íba mara no za. Mara no za, gura fua híba. Bútore no gole, ekkán dóca maijje to, marar mazé samottú berai giyói, sam haça giyé goi. Sam haça zonor zoriya maiyafua mara no za, gura bacca íba. Dúr zuri maijje ki re, gulam maiye suri mari rakí diya lafai. Zettót mazé hoi farilo, gulam maiye endilla dórai ekkuare decíyam no, dhakor decót foijjonto no. Zaite zaite endilla ek dur giyé de, bottán dec foijjonto te fara giyé goi. Ki etar mari no féla kono gura fua íbare suri maijje de tolla? Accá. Asé, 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 asé. Bout bosór foijjonto gulam híba foicá hamar bidecór mazé giyé de. Foicá hamar, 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 hamar. Endilla gorí foicá hamailo de morotfua íbaye. Foicá beci ói giyé goi. 20-25 bosóror fore foicá zettót mazé beci ói giyé goi. Nizor maa bafe biya goríbolla bidecóttun abar nizor decór mazé aní loiya. 25 bosór baade, yián gótona ki honikkottú yad táibo né? Ín fora zaibo. Age hétu mobailor kamera gorí, sóbi gorai, lekí rakí, ín kiccú no accíl. Teknolojir zomana no ín. Kiccú no accíl, fora zaite manúic ólottún. Morotfua híba ehón bidecóttun tiañ foicá beci hamai tamai aró nizor elakar mazé aigólla goi biya cádi goríbolla. Maa bafe bou sar, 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 ógor sar, uba sar, iba sar, uggúa no háre. Kiyá, morotfuattú beci foicá. Zetotúkun saá, hetotúkun di faillé, basá no maiyafua aníbo de. Uba sailé no háre, uba sailé no háre, uba sailé no háre. Eén husar no gorón no. Eén husar goré tor bafor nam fara hoçé elaka eri besa azen hazer. Añí folana elakar maiyafua, añí folanar zerfua, folanar zi, folanar mo, folanar bani, beggín fori dibo. Ó baf, ite hoódde. Ze maiyafua, aziya ze maiyafua uore suri mari ar añí gilam bo maiyafua íba mari no zade no niya. Hé, hotón de zana goijjó só. Buzurge hoilde, 100 morotfua loi zena goríban hoilde, hotón loi zena goijjó só, thík, thík hobi, enele toré háiyom. Maiyafua hoódde, e tokol monot nai, cótottú hom óile fare, beci óile fare, subhanallah. Cótottú hom óile fare, ó Allah. Háte sugu sai, bidecóttun edún foicá, edún tiañ aní, edún córno di, ibá niki tokdiror mazé asé de. Héndilla to gom háre morotfuain no táke, ere beci so saile husar goille, ende no hoó de córmo beggín gom háya. No hoó de córmo, córmo ma buzón né. Ibá ainnos keén gobo buli riba, ibá ainnos ká tui. Ar zonoré zodi buza, nizor family, nizor wife-or hotá zodi buza, ibá ainnos keén goiye, zaré buza duc har dibo. No mate? Hítan no dibo né? Ete nizam mari tar hotá, abazi ókkol. Cúndor gorí husar gorí beggín gom háiyo. Hotá buzón né? Accá, Allah Rabbul Izzote zibon zabon ore cúndor goríbolla toufik nosib formok. Ite hoódde hondilla, bidecóttun edún tiañ aní, foicá aní aró edún córno di maiyafua íba biya gorílam. Ó Allah, mor tokdiror mazé kendilla buli hoi. Etolla sottún maiyafua beci cúndor de, etolla maiyafuattún beci zaga de, etolla. Maiyafua beci hándanor maiyafua de tolla, maiyafuare sári no gele. Óile ki goijjum, tokdirot asé, ju ho su ho minallah. Allar fokkóttu loi ki hoiyum ehón. Thek, ibáre zindigi gorí felai. Buzurg óiye ze meccót morotfua loi maiyafua ibe zena goríben hoil. Sáte sáte arekkán hotá hoil de ki? Zamate. Házir óna? Arekkán ki hoil? Uggwá moiccár hátor mazé moot óibo. Maiyafuar ibár hát diyan hotá óiye buzurg óiye. Ekkán óiye de ki? 100 morotfua loi zena goríben hoil. Dui lombor mazé óiye de uggwá mucár, uggwá moiccár hátor mazé moot óibo. Uggwá moiccár hátor mazé ki óibo bóle? E hotá diniyan morotfua etattú niyat asé. Ehón maiyafua to beci cúndor, beci ador lage de, muhábbot lage de. Héndilla maiyafua añár zeén óibo goi, tokdirot accíl, 100 morotfua loi zena goille goró goi. Añí to mane ibá biya gorí felailam, ibáre cádi gorí felailam buli hoi. Dilore zeddúr fare eddúr itminan de felailo. Ó buzurg, ó bái, arekkán hotá hoil de. Buzurg ibá arekkán hotá hoil de ki? Buzurg ibá arekkán hotá hoil de ki? Moiccár hátor mazé ki óibo hoiye? Moot óibo. Buzurg ibá arekkán hotá hoil de, uggwá moiccár hátor mazé moot óibo buli hoiye. Etún mazé morotfua ibáttun monot forer. Ó buzurg óiye zendilla niki 100 morotfua loi zena goríbo buli hoil, héndilla buzurg ibá arekkán hotá hoil de, maiyafua ibá, tor malikká nizor fua ibá, uggwá mucár hátor mazé moot óibo. En hoil de hotágan hattú monot asé? Ibáttu monot asé, ó mare, endilla cúndor bibi, endilla adoijja bibi. Edún córno diyóre neká gorí zudi olfo bocór mazé mori zargói dóile, mor hon hálot óibo buli hoi, endilla ekkán fiting dórillo, endilla ekkán zaga mohól banaiyé de, etattú to tiya beci. Ze zagar mazé cúndor gorí batas uddá no dhúke, hono fiyara foijjonto, hono fuk tok de moicca debo, hono fuk foijjonto zaga yíanor mazé dhúki no fare. Héndilla gorí fiting gorí, héndilla kela kela banai, morotfua híba loi, maiyafua híba loi bosobas gorer. Ki gorer? Kiyá? Zaga yíanor mazé ki no gorí fara foredde? No mate? Moicca no gorí fara foredde. Moiccar hátor mazé moot óibo hoil de. Tar dilor mazé dor asé né nai? Mor bibi moiccar hátor mazé mora zaibo, moicca yó lok no baba, ekkán kela mari oro. Boro ekkán kela badi fiting gorí hono fiyara foijjonto goli no fare de. Héndilla ekkán zaga banai musolmanor morotfua de maiyafua ol gom gorí bolilo. Aziya bou zamai dunuzon bosobas gorer, dunuzon zindigi gorer. Zindigi gorer, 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 zindigi gorer, gorer. Ekdin na bou zamai dunuzon gúm giyé de somot, cítantu moicca uggwá engir engir fakka de dahá za. Ki fakka de? Moicca. Ó mare, maiyafua hoddé ibá óibo diya, ibá ya mora zarer, ibáre dúra sa mari felaim buli hoi. Maiyafuaye matár hoor mari, matá hoor loi mari ero. Moicca híbare fela diyóre uore thenge dóri felailo. E moicca, tui añáre maitta aiccós de, tui añáre maribar age toré mari felaim buli hoiyóre. Ekkuare maiyafuaye theng loiyóre, thengor fool mori loiyóre dholan de felailo ya. Thengor fool mori loi ki de felaiyé? Tui añáre maribar age añí toré ki gorí felaiyum? Mari felaiyum. Dholan dibar somot ekkán E moiccar ekkán cum gura mikká cum fool mori zagói. Maiyafua ibár theng fúliyóre, maiyafua ibár theng sosiyóre, maiyafua ibá duniyattún fura giyói. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Etolla Allah Rabbul Izzote formar, "Walaw kuntum fi burujin mushayyada." Ó musolmanor morotfua de maiyafual, duniyar maze honikka moutottún basi no fariba, Azrailottún honikka basi no fariba, Azrailottún moutottún tuáñra basi no fariba de no, moutottún Azrail foijjonto basi no fariba, moutottún mout foijjonto basi no fariba. Allah Rabbul Izzot baade hono jinis onor moot no óibo de híndilla nái. Moot zodi no goittó, añárar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam ar adoijja Habib, piyara nobi, ibare moot no goittó. Ibare zen moot gorí félaiye, duniyar maze hono Azrail foijjonto duniyar maze tái no fariba. Beggúnottún mori zaga foribo né no foriba? ولو كنتم في بروج مشيدة. Zodi se tui ekkán fitting goijja glasor kalar bútore óile foijjonto moot héçe zai foóñsibo goi, moote tore héçe lot faibo ya. Héçe tore moot lot faibo. Hotá buzá giyé né saf gorí? Manúic uggwáttu bicí koros óiye, koros, koros. Yiántu zaile góttu neelile, héba, duanottú baikka háiye de ki ade na, cóbbire dóri félai diya. Uántu zaile dóri félai, uántu zaile dóri félai, obab nei. Uwai hoddúr zai made hé, tiya 10,000 udár loi de, norom torom gollarin, aijja 3 mac óiye no há dar. Ete mottú góttu neeli no fare. E bana koros mage de. Koros bana kissú nai etattún. Góttu neeli no fare. Manúicore maitto sar, dóitto sar. Ete uhaman gorí, guccá gorí ore nizor foran nize dile keno buli hoi ore, ite zai ore sagorot zai jan dergoi héçe, mani mori zagoi de bule, zap dim bole mori zagoi de. Ete zap dibolla giyé to hoçé? Sagor beman, sagor maze zap dile, gori mari more mari félaibo, zar koros ze zabo goi. Koros honodin maf óibo né? Mori zaile to koros honodin maf óibo né? Allar hukuk, hukukul ibad asé, mosala yián zuk gori fúni lo. Ekkán hukukul ibad, ar ekkán hukukullah. Hukukul ibad mani tuñí ar zonor hók mari félaiyo. Ar zonor hók háiyo. Ar zonottú ar zone 500 tiya félai dile, háliya kiyamotor maidot tuñí zedún sowab goriba goró, tuñí zedún ebadot goriba goró, ar zonor 5 tiya tái tuáñr amol beggín tare di tuáñr jahannamor maze daga foribo. Subhanallah. Hotá buzá giyé né? Toi hín zetókkon foijjonto manúic íba maf gorí no de, hétolla to janaza zaher, janaza aibar age tiyai ore manúic íba hoó, foila fastik onora ze hono, íbattún ze hono kudi di hocto faiyé de, onora beggíne maf gorí diyo né? No mato. En hoó né no hoó? Hoó, beggíne hoó de maf gorí diyo en hoó. Dui lombor hoó de hondilla, hoó de tuáñra ze hono ki lenden goróya tákile lendenor saf goróya fua asé ba baf asé, hono ki dahá de né no de? De. Kiyólla? Hók hoó de hono din Allah Rabbul Izzote maf no goré. 1000 no, 1 lokko foijjonto toba goríleyo, ar zone tuáñttú tiya far hók far din zibonor maze tuáñlla maf nai. Ibare hoó de hukukul ibad. Ar uggwá asé de hukukullah, Allar hók. Nomaz no foró, Allar hók mari goijjó, ói né no? Ruza no dóro, Allar hók mari goijjó, ói né no? Zakat foroz óiye, zakat no do, Allar hók mari goijjó né no goró? Hín Allah Rabbul Izzote toba goró, ó Allah, mui zibonor maze no buzón de Allah, mor gunáre maf gorí de sena buli hoi hoi. Allar hañsé zodi hañdi hañdi maf gorós, ó Allah, mor zibonor gunáre maf gorí de Allah. En hoi hoi sokor faní zari zari Allare buzai buzai. Iba zen en Allah no, iba rahmatul lil alamin. Ó Allah, iba rahmot hísabe bondolore rahmotor nozore sa diya. Bondol jahannamot zagói din tún keta ketai jonnotor maze fathaibolla cesta gorí de. Hé Allah Rabbul Izzotor hañsé zodi sokor faní zaijjó de óile, ó musolmanor morot fua de maiya ókkol, aziya sokor faní híbar usilai tuáñr zibon guna maf gorí dibo, alhamdulillah. Hétolla Allar hañsé hañda cíko, Allar hañsé ki cíko? Hañda cíko, Allah Rabbul Izzotor hañsé hañda cíko. Allah Rabbul Izzotor hañsé zodi hañdi zano de óile musolmanor morot fua, maiya fua híba duniyat o kamiyab, ahératot o kamiyab. Manúic koros far de baba, koros far de, tóile mosala honnán buzí faijjó onora? Hukukul ibad, ar zonor hók, zodi híbaye maf no de, tuáñlla honodin Allaye tuáñre honodin maf no goríbo. Hétolla koros, ar zone tiya far, duanot baikka háiyo, uán háiyo, Uggwá 5 tikka foijjonto no rakíba. Thík asé né? Yíanor zoriya atkai rakíbo, jonnotot zagói din, otóba 500 tiya, otóba 10 tiya, ene 2000 tiya, rotor hamani hámaka fuñzi fare no fare? Yíanor zoriya Allaye jonnotot zagói din, jonnoti ókkolore atkai rakíbo hoódde. Ar zonor hók in mari no gorí mara. Thík asé? Yar fore hé koros fadde manúic íba ohaman gorí, beci ocánti gorí, mor matár ore ken edún koros buli hoó, dile hoctó fai. Dilor mazé beci perecani ór, ó beiman cagoror mazé zaiyóre zab dibolla zar. Aijja zab diyóre foran dim boi, manúic óle koros no mage fana. Koros no mage fan. Manúic íba zai bóle, ó cagoror hañsar mazé tíyaiye kiyólla? Zab dibolla, ki gorílla? Azarail hoóñse gai, ó bái, tui en beiman cagoror mazé ki hoós na? Ó bái, one fusár goródde né, beci hoctó asón, dukkót asó ma. Manúic óle endilla muttú koros fadde, manúic óle eto beci koros far. Ziyánor zoriya mui góttun baire no farom, manúic óle koros mage de. Yían zaliye koros, yían zaliye koros, yían zaliye fottek zone koros magi magi táke. Ziyánor rohomane aijja cagoror mazé mui zan dibolla ailum diya. Kiyólla ailum de? Cagoror mazé zan dibolla ailum de. Azaraile hoódde, ó bái, tor moutor ekkán faisala Allah Robbul Izzotor Louhe Mahfuzor mazé lekká asé. Tor tokdiror mazé leká asé, tolla mout hoóñt táibo de yían. Aijjó foijjonto tor moutor thaim yían no aiyé, tui cagoror mazé zab di faribi, tui honodin mori no faribi. Ki gorí no faribi? Kiyólla? Mout aite hámaka moutor wokto yían a foribo. Kiyót a foribo? Moutor cómoi aile mori fare de. Manúic íba mone hoilé biman cagorot zab dók goi. Manúic íba mone hoilé bagor muntu gorot goi. Mout no aite honodin mout nai. Manúic íba mone hoilé accident ók goi, gari uldai dók goi, mout no aite honodin mout nai. Manúic íba zuddor moidanot ók goi, kafer óle giri dóijje de mazé óile ók goi, íballa mout no aiyé de óile honodin manúic íba mori no fare. Manúic íba morite manúic íbar uore moutor cómoi yían a foribo. Azaraile hoódde, ó bái, tor moutor cómoi de niki tor tokdiror mazé leká asé, cómoi yían to aijjó no aiyé bái. Tui keéngori moribi, zab di saás na, goli mari tor hóde hóde hañsar tuli dibo. Zetobar maros hétobar goli mari mari, goli mari mari toré hañsar dibo, tui honodin mori no faribi. Hone hoódde? Azaraile hoódde, ó baf, keén goittúm tóile? Mui to górot zai no farim, ehón manúic óle de koros magibo, thiañ magibo, foicá magibo. Ar hoddin óile more de rasta rasta sasaibo, mui keén gorí to mozá na. Azaraile hoódde, añí toré ekkán ham cíkai di, dhaktori cíkai di, ki cíkai di? Dhaktori cíkai di, ze dhaktori cíkile tui endilla foicá loi zaibi goi, endilla foicá loi zaibi goi. Yahá tok ke tottú edún thiañ ói zaibo de, tui yahá tok ke koros beggín fuñzi óre aró bor bilding ókkol bani faribi, subhanallah. Ki re? E to beci thiañ óibo. Hé dun thiañ óibo tuáñttún. Azaraile hoódde cíkai diye diya. Híyan cíkai diye to. Ki maik gona mato no? Toi ki hotá na, illa óile bála hotá. Azaraile hoódde manúic íba illa óile bála hotá, añí koros fúla goródde na to. Hajjar nan ko hattú dito mone hoó ne. Ó hamar lagi buli to di félai. Koros ín zodi fúzi féla fari, aró zodi ar foicá nurun ala nur, hoto bála hotá, cíkai do. Hoódde tui ekkán ham gor. Hodún cíciri loibi, gura gura cíciri nai. Boiddo ókkol óile duwa boñr dibolla, boñr de din boñr ókkol. E hoggúa cíciri loibi. Baade bacár suña loibi, suña, suña. Botol totol dun loi. E tui uggúa, tui híba uggúa, tui uggúa dhaktoror nan sóbi golabi diya. Dhaktoror nan golabi de. Toi, keén goittám toi hoós na. Tui to kessú gora no foribo to. Añí hoiyum de, nan goribi de na. Hone hoódde? Azaraile hoódde, ene uggúa loibi, dhaktoror nan golabi. E, rugi to saite zaibi tui. Rugi saite no zaibo ne? Rugi saite zaibi, rugir matá se dóribi. Matá se dórile mottor or mikká sabi cók kari. Manúic óle tháre de beci boro, boro dhaktor mone goribo. Engori dóri, matá se dóri, dóribi de thaimot or mikká tui nizam mari sai tákibi. Añí Azarail cítantu zaiyóre mucár moto gúriyum. Kiyór moto? Mucára masí masí, íbar cokól loiyóre añára gúriyum. Aññí zudi cítantu zaiyóre gúridde óile, íbaré juab de félaibi tui. Ó baf, íbaré dabai gorí honó laf nái. Tuáñr rugi ki zaibói goi? Mori zaibói. Tuáñr rugi no táibo. En hobi. Aññí zudi hontú gúri, foitantu. Hontú? Foitantu gúrile buzí dile rugi íba ki goríbo? Basibó. Etolla onora e mucá íba foitantu gúribolla dua gorí no faribá né, incállah? Dua goijjó. Ami cítantu zaile betal óibo. Ó baf, ami eburi hoi, eto do zodi barico suai, eto no do ne, ciciri miciri din loi, eto ko daktor mocuwara gorí félai. Agagura elan, kabisiti gorí félai, boro boro ekko daktor itte bole. Oni ki zane? Manúcor beci beci tiya di di rugi sabolla loi zaba. Za, rugir hañsé, cítantu dóre óda de. Cítantu dóre ingiri nizam mari oro, or mikká sai táke. Saádde mucá hontú gore, cítantu. Cítantu mucá gore. Ó baf, ankel, onor fua no basibó. Ó bái, tor baf no basibó. Dabai gorí hone mui duplicate daktor no, aññí ago aññí hoi. Tiya házar aile faramor hona. Mui zudi tiya magon dóile, tuáñr 1.5 lokko tiya diya foribo. Mui duplicate no, sodor bodor hotá no hom de, ekdom mori zaibo, dabai gorí hone faida nai. Hone mikká betiya hotá no goijjó. Hubuhu híte zein loiyé de mori giyé. Maincé hoó, "Baf re, eto boro daktor. Héen kiyé no? Hono zurmi laga sára, hono issara diya sára. Héen kiyé hoi fare, eto beci daktor, ó baf, mocuwar ói giyé de." Mocuwar ói giyé de, endilla gom de. Zeto hoó, ze dinot hoó, hé din moro de darika. Hotá buzón né? Zar de, bazo bazo rugi ekko sara ingiri dóre. Dóri oro mucá íba gore gore hontú, foitanottu. Foitantu gorile, thík asé, íba beci obosta háraf ói. Ar dui din ói mori zaito, Allahu Akbar, ar bái, ete beci bála óiye. En ekkán no hono dom di bóle, ar ek din ói mori zaito, gol sai, hono bazo bazo daktor ókkol hoó. Ar ek din zudi tákito, ki zaito goi? Beci bággo óiye, ek din agani maijjó diyam. Tuáñr ibá hámaká mori zaito, manúcor biccác gorótto. Tiya hodún diya foribo? 2 lak tiya diya foribo. Hodún? 2 lak. Zendilla gorí fare héndilla 2 lak tiya di, tiya beci beci hamai, ódo ódo gom ói zagói, mucá zaiyóre héntu gorér goi. Mucá zaiyóre tuáñra héntu gorér goi, eto to daga beci gorá no foribo, ba, ene hána gorér de. Ibá to hámaká gom ói zagói, hámaká gom no gore. Kiyá azarar hontu gorér? Foitantu gorér de, dabai goillé gom ói zagói, dabai no goillé gom ói zagói. Há, dabai no goillé ekka hosto faibo, eneri diri mikká lagibo diri. Óiye no óile hámaká ki zaibogói? Gom ói zaibogói, to hono sinta no goijjó, hono fikir no goijjó, incállah. Aññí así, hono fikir no goijjó, gom ói zaibogói. Ó baf, eto boro ekkán daktor. 2 lak no, 3 lak dile to bála lagibo, te aññí goijjó óile. Itattún endilla gorí foicá ói giyé de, eddur foicá ói giyé de, boro boro bilding bani fele. Boro din, dinor mazé fele. Ek din lagiyé de koros fúnite. Ek dinor mazé koros beggín fúni fele to. Boro boro bilding ókkol bani fele. Bilding bani, to ehón eto hoddá ki goittum, ki goittum, hoikka goittum, hoikka goittum. Foicá de beci óiye, inno are. In horos gore nai buli hoi. Horos gore eto boila uggwá goijje, biya ar uggwá goijje, ar uggwá goijje, sairgwá goijje udu. Horos gore nai buli hoi, howa gori fele. Sairgwá gori fele, horos gore eto aiyé de re. Accá. Ek din, ó, hítar uggwá motor cómo asé né nai? Asé né? Étar motor cómo híba ek din aigiyé goi. Azarail cítantu gurer, mocár moton gurer. Mocár moton ze tuáñra enen guri gurer, eto to baf docáre moron óiye goi buli hoi. Dui tin minit ikká guri fela to, foitan gora fore dua. No buzo? Foitan guri fela fore de. Foitan goille mottor mocá to ure di jinis, toratori zai re cítantu ói zagói. Eto toratori teng mondi ikká goille. Enen goittú gurhar, gurhar, Misingor moto gurhar ete. Mocá cítantu zar, ete foitantu de. Mocá cítantu zar, ete foitan. Hé, enen Misingor gurhar. Bor dor goi hoddó bor, ikke je ikke kher obo, ekki mori zar goi to dor gorot de. Ekka hozer goi hozer ni bad deri abuti sibi dor khai na, mori zar goi to dor gorot de buli hoi. Bor dor goi aicce, cóño aicce, mezo aicce, koi de, ekku sibi dor saf hana more goi dor. E, hana khawa ja. Ekka koi na mari bele sare kono de hon na. Allah hozze Allah, أينما تكونوا يدرككم الموت. Zeçé óibo, moot hámaká zai foóñsibo goi. Asar de tuáñra no goró, hoddé biçá ende mari félaiye, hoddé, Allahu Akbar. E hotálla cáire ki hoór? ألا يا ساكن القصر المعلى، ألا يا ساكن القصر المعلى، ستدفن عن قريب في التراب. Ó 10 tala, 20 tala, 100 tala bilding or maze zindigi goródde manúic ól, zibon bór tor bilding or maze honodin tái no faribi. Honodin 100 tala AC hái hái, fen hái hái, zibonor maze honodin tái no faribi. Zettó niki tor moutor cómoi yián aibó goi, duniyattún tottún moriyóre zagói foribo, duniyar maze honodin tái no fariba. Honodin tái no fariba. موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت ہے صبح دوام زندگی۔ زندگی ایک مختصر سا خواب ہے، موت ہے اس خواب کی تعبیر ہے۔ زندگانی صرف کردم در بازار طفلگی، هیچ حاصل من نکردم در حیات زندگی۔ Ó duniyar jahel óle, duniyar buzole, duniyar maze Allar Rosul no sine de manúic óle, aziya mout aiccí mani manúic íba mori giyói mani. Aziya manúic íbar zibon zabon céc ói giyói goi, en mone gore. Manúic íba mout aiccí mani, manúic íba mori giyói mani. Manúic íbar zibon cúru óiye de, manúic íbar zibon céc óiye de no. Tóile manúic ólor zibon cúru hoótte moronor fore. Manúic ólor zibon cúru hoótte moronor fore. Talebe elóm óle sinta gore de, añára 12 jomat fonná fori félailam, fonná céc ói giyé goi, en mone gore. Asóle fonnar cúru 12 jomat foronor fore. Hó jomat foronor fore? Yá yó zindigi, yían zindigi no. Yían emtahanor zaga. Yían ekkán emtahanor zaga duniya yíanor maze. Honó uggwá musafir manúic ek zagattún ar ek zaga zaibar cómot uggwá gas tala zira né no zira? Zira né no zira? Uggwá manúic balu hálittún, fan bazarottún théng háli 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 zadde cómot bicí gorom lager buli hoi ekkán duanor maze uggwá gasor talla ziraiye, hottún ziraibo, ene loi 5 minit, ene loi 10 minit. Yá yó, ar ekkán ziraibar zaga, duniya yían ziraibar zaga, ekkán zirani hára bicí din cómot no táibo. Akérotor dinore hísab goille mattro hodin, 4 din, hodin? 4 din foijjonto yían 4 din na duniya. Beggín musafiror zindigi, beggín hostor zindigi. Duniya yían maze honikka tái no fariba, beggínottún moriyóre zagói fariba. يتبع الميت ثلاثة. Tinnán jinis bóle honó uggwá muruda mori zaibar sáte sáte tinnán jinis bóle fore za. Hoán jinis? Tinnán jinis. Honó muruda mori zaile hoán jinis fore za? Hé? أهله وماله وعمله. فيتبعه أهله وماله وعمله. Honó uggwá janaza óiye dé, janaza ibar fore, kobor maze zaibar fore fore egana gucthí ókkol kobor dibolla zar, sab diri mirella zar, mirir tala dibolla zar. Manúic ól kobor dibolla zar, ibar egana gucthí zar, manúic zar. Ibar fore kessú maldar háitta táitta hín zar. Aró ibar amolot tinnán jinis fore zar. فيرجع اثنان, tinnán jinis abar lóti zaibo goi. Ki hoán jinis? ماله وأهله. Ibar mal lóti zaibo goi, ibar egana gucthí zin niki koboror maze diba. Ibar dito gilde hín ói zaibo goi, ويبقى عمله. Ekkán jinis baki táki zaibo goi, yían óilde honnán? Yían óilde honnán? Amol, amol. Hétolla amol banai aró añárattún amol banai, imanore fiting gori, hámaká mora foribo né no foribo? Allah Rabbul Izzote añárar amol imanore fiting gorí moribálla toufik nosib forma. Amin to cóñço óiye to. Beggúnottú mora foribó né no foribó? Beggúnottú. Hono nobi, hono nobi, hono Zulkarnain, hono Sulaiman alaihissalam duniyar maze tái faijje né? کجا قارون، کجا نمرود، کجا هارون شد هامان، کجا شوکت شاه، کجا تخت سلیمانی. Nomrud sára pitibir hókumot goijjíl de eggúa Nomrud. Sára duniyare pitibir maze hókumot goijjíl de Nomrud. Bukto Nasar sára pitibir hókumot goijjíl de badcá. Aijja duniyar maze tái no fare, taráttu foijjonto moutor piyala cáka fori loiya. Hétolla beggúnottú mora foribó né no foribó? Allah Rabbul Izzote añárar mouttan kalima loi mout óibolla toufik nosib forma. Accá, iye añí ayat foijjí ni no, añí alaiya. Añí ayat foijjí de Allah Rabbul Izzot formadde, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Allah hoódde, añí diyan jinis faisala gorílam. Howan jinis faisala goijjí de? Namato howan? Diyan jinis añí faisala gorí félaiyi. Faisala gorí de no, faisala gorí félaiyi de. Ekkán óilde, وقضى ربك ألا تعبدوا. Fuain uçó, Ingiri mator ké, fuain mator ká. Howan jinis faisala gorí félaiye de? Diyan jinis. ألا تعبدوا إلا إياه. Allah Rabbul Izzote diyan jinis faisala gorí félailo. Ek lombor maze óilde ebadot honokiyóre no gorá, mattoro hare gorá. Allar ebadot goríbar, mattoro ebadot goríbar malik hon? Allah. Ebadot goríbar malik, mabud óilde Allah de jinis. Allah Rabbul Izzote faisala gorí félailo. Ekkán jinis yián faisala goijjé, en no né? Dui lombor maze óiye de, arekkán jinis faisala goijjé de, وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا. Dui lombor maze arekkán jinis faisala gorí félailam. Yián óilde maa baf loi bála somporko raká, maa baf loi bála bortau gorá, maa baf loi muhabbotor sola sola. E jinis nai, tuáñralla buli hoiyóre faisala gorílam. Howan faisala goijjé de bóle? Ek lombor ki? Ek lombor ki? Ebadot halla gora foribo de yián? Honikalla ebadot gora jaiz asé? عبادت کے لیے کوئی لائق نہیں ہے۔ Allah baade honikka ebadot goríbolla layek nai, ebadotor layek matro ke? Allah. Allah Rabbul Izzot. Allah Rabbul Izzot baade honikka ebadot gorí no fare, ze goijjós kafer óiyos. Goijjós kafer. Tor guná honodin maf no óibo. Matro Islam dormo kobul goródde óile. Islam dormo kobul gora sára tor guná honodin maf nai. Hétolla ebadotor layek hon? Allah. Ekkán faisala goijjé. Dui lomborot faisala goijjé de ki? وبالوالدين إحسانا. Dui lomboror maze faisala goijjé de maa baf loi bála somporko gora. Ki gora? Maa baf loi ki gora foribo? Bála somporko gora foribo. Muhabbot gora foribo. Foólottún maa bafore dei no fare de endilla cóitane hothát gorí dali dit fare. Góror maze tákile maa bafor cehara dekíle maa baf cóitane aiyóre kessú guccá muccá tuli dit fare. Kontrolor maze raká foribo. Maa baf loi beadobi gorí buli jahannamot zolibi. Maa baf loi beadobi no gora foribo. Ei jinis faisala gorí hon na? Allah Rabbul Izzote faisala gorí félaiye. Ekkán óiye de ki hoiyé de? Allar ebadot gora. Dui lomborot maa bafor sáñte ki gora? Bála somporko gora, bála taalluk gora, yiáno faisala goijjé Allaye. Accá. Diyan jinisor guná Allah Rabbul Izzote hono somot duniyat táite óile sáza hín de bóle. Howan jinisor guná? Gom gorí fúna foribo onorattún. Howan jinisor guná duniyattú dibo de? Hono manúic nomaz no fore, Allah Rabbul Izzote nomaz no fore de yiánor sáza dibo né no dibo? Dibo de kintu duniyat táite no dibo, guná iyanor sáza Allah Rabbul Izzote manúic ibare koborot tulite cúru goribo, koboror maze dibo. Manúic ibaye nomaz no fore de tolla kiyamotor maçor maze dibo. Manúic ibaye nomaz no fore de tolla jahannamot zola goribo. Ze hono musolmanor morot fua de maiyafuain nomaz no fore de óile, ruza no rake de óile, manúic ibattún zakat foroz óiye, zakat no de de óile, Allah Rabbul Izzote manúic inore sáza dibo, kintu akérator maze dibo de. Hoçé dibo de? Duniyat tulite manúic ibare sáza no dibo, duiyan jinisor guná kintu sáza duniyat táite dibo. Hoán jinisor guná? Onora gom gori yad táka foribo, hoán? Ek nombor maze, duiyan jinisor guná duniyat tulite dibo bole sáza. Akérator maze to di dibo, dibo. Ekká só. Guná inor ze hono duiyan jinisor guná sáza in hoçé dibo? Akératot to dibo. Akératot dibo, dibo. Allaye akératot dibolla héddur bordac no gori duniyat tulite dibar sáza cúru. Hoán jinisor guná? Mone raká foribo né no foribo? Duiyan jinisor guná akératot bade zettú guná goijjé, héttu tulite sáza. Ek nombor sáza, duniyat táki tulite Allah Rabbul Izzote bordac no gore de yián óiye de, fuaye ma bafor beadobi gora, ma bafor naformani gora. Ze fuaye mar naformani goribo, ze fuaye bafor beadobi goribo, bafor hotá no manibo, Allah hoó de fua, tore 9 mac 9 din maiyafuain foida goijjil, eto hoctó fail, eto beci tolla tiya hóros goijjil, aijja tui ma bafor hoctó dór no, gunár sáza akératot asé asé, duniyat tulite cúru. Hérotti zettú goijjé ma bafor beadobi, zettú goijjé ma bafor naformani, héttu tulite Allah Rabbul Izzote yíanote cúru gori de, hoó de subhanallah. Ek nombor kiyór guná? Ma bafor beadobi gora. Dui nombor, dui nombor arekkán ki? Hókkani ulama ókkol loi beadobi gora. Ki loi beadobi gora? Hókkani ulama ókkol loi. Hókkani ze hono morot fua maiyafua hókkani alemore gínai goror, hókkani alemore zodi diforot goror de óile, híbar beadobi goror de óile, híbar beizzoti goijjó de. Allah hoó de ulamain ar naibe rosul, in tuáñrar elakat táile ki óibo? Tuáñrar guctít táile ki óibo? In ar naibe rosul, in loi beadobi goijjó de no, akératot dibolla sai no dim, zetúnot beadobi goijjó, hétunot tui to sáza. Híbattún enore eto biyaram óibo de, zeyanor zoriya híbattún biyaram óiye hócan gori gori mara foribo. Enore endilla tension lage de, dibar tension, tension gori zaibo goi. Eto boro boro azab ókkol aibo de manúic ibare, ze azabor zoriya, ze azabor zoriya duniyar maze manúic ibaye cánti óite no faribo. Hoán jinisor beadobi gorile, ek nombor fuaye ma bafor beadobi gorile, dui nombor maze ulama ókkolor beadobi gorile. Accá, añára sual gorí. Ulama ókkolor beadobi gorile eto beci guná kiyá? En ekkán sual aiyér né no aiyér? Gom gorí zanile. Dolil asé to? Dolil asé. Hé din yián, Kuran ibá Allah Rabbul Izzote nazil goijjé de har uore Kuran? No mato? Kuran ibá nazil goijjé de har uore? Jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor uore. Ói né no? No mato? Din yián aní diye, dinor cíkkata, Kuranor cíkkata, hadisor cíkkata, Allah Rabbul Izzot jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor sinar maze dhukai dilo. Jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam din yiánor cíkkata dilo, Kuran ibár cíkkata dilo, sahaba keram ókkolore. Hare? E sahaba keram ókkole din yiánor Kuran ibá elom cíkailo nizor tabiin ókkolore. Hare? Tabiin, sahaba keram ókkolor zomanar fore zin niki manúic asé, hítarare ki buli hoó? Tabiin buli hoó, ki buli hoó? Honó uggwá manúic zaiyum bondo gorí, harap zane hodún waz betala gorí dekí no faiyé. Duwa tinna maiyafuain, gura gura maiyafuain. Maiyafuain to uno to uba to ara bola. Dui manzil to ki abar to dekí no, engiri mara gorí de da. Beci hóraf gorí felaitto asé tará. Hoán jinisor guná? Hoán? Mone raká foribó né? Maa bafor beyadobi gorá, dui lombor kiyór beyadobi gorá? Maa bafor beyadobi goillé akérotor duniyar mazé, akérotot dibar sáte sáte duniyattú cúru goríbo, dolil asé. Kiyá? Maa bafe hom hoctho faiyé né? Fua ibá óite hoctho hodún faiyé de maa baftú fusár gorí sógoi. Hé maar loi beyadobi goríle, hé maar muúntu thút thóñri dórodde. Allaye sára hon no dibo né? Dibo né no dibo? Hámaka dibo. Dui lombor ki hoiyé? Ulama ólor ki gorá? Hókkani ulama ólor beyadobi gorá. Kiyá? Allar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame Kuran ibár cíkka da, din iyanor cíkka da, nizor sahaba keram ólore dilo. E sahaba keram óle din iyanor cíkka da, Kuranor cíkka da, hadisor cíkka da. Sahaba keram óle tarar zomanar fore zin niki tabiin ól asé, e tabiin ólore cíkka da dilo. Yar fore tabiine Kuranor cíkka da, dinor cíkka da, Allah Rabbul Izzotor marifot hásil gorá, tabiine tobe tabiin ólore cíkka dilo. Tobe tabiine tara din iyanor cíkka da, Kuranor cíkka da, hadisor cíkka da. Toblig iyan tobe tabiin óle solfe salihin ólore gosai di felaiyé. Abar solfe salihin óle in zomanar zin niki ulama ól asé, hókkani alem ólore dinor iyan cíkka da dilo de, Kuranor cíkka da, hadisor cíkka da dilo de. Hé hísabe zomanar zin hókkani ulama ól asé, hítarar ustad óilde solfe salihin, ítarar ustad honnúa? Solfe salihin. Solfe salihinor ustad óiye de tobe tabiin ól. Tobe tabiin ólor ustad óiye de tabiin hozorot ól. Tabiinor ustad óiye de sahaba keram ól. Hon tará? Sahaba keram. Hé hísabe Habibul Habibe Habibun. Dustor dusto dusto. Sahaba keram zodi nobir sáttoro óiye de óile, hé hísabe sahaba keramor sáttoro tabiin, tabiinor sáttoro tobe tabiin, tobe tabiinor sáttoro solfe salihin, solfe salihinor tabiin hozorot óilde zomanar ulama ól. Hé hísabe zomanar zin niki hókkani ulama ól asé, in beggúnor ustad óilde añárar nobi janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ki bole? Janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam óilde añárar zomanar zidún niki ulama ól asé, beggúnor ustad. Hétolla somporko asé né nai? Hétolla zomanar ulama ól naibe Rosul, Rosulor zagat. Kiyór zagat? 12 jamat fona fore né? No mato, ere ki óiye niki, ken giyé kisa? 12 jamat fona fore né? Onora aró sá foribo. 12 jamat fona fore né? 12 jamat fori kiyé kiyé tofsir fore, kiyé kiyé hadis fore, kiyé kiyé adob fore, kiyé kiyé mufti fore. Fore né no fore? Ei dun fona fora fore de, 12 jamat fona foriyóre engiri kiyólla fona fora fore? Fua ólore fusár gorílo, fuain, tuáñra 12 jamat kiyólla fona forodde hoó sai? En hoilé mottor ki hoó? Allaré razi goríbolla hoó. Asóle hotá híyan no to bana. Kiyóre razi goríbolla no bana? Allaré razi goríbolla mottor 12 jamat fona fora foredde no. Engiri Fotiya zai zai aró gari horos di di aró dhai hái hái. Engiri fona fora go foredde no, hoctho fai fai aró. Thiañ horos gorí gorí aró, musafiri gorí gorí aró. Endilla gorí hoctho gorí gorí fona fora foredde no. Aziya 12 jamat fona fora foredde Allaré razi goríbolla no mattore. Allaré zodi razi goitto mone hoó, ó musolmanor maiyafuwa de morotfua ól gom gorí fúni lo. Allaré razi goitto mone hoódde óile tui nomaz fori fori tákso na. Dine din ekdin bade uggwá uggwá ruza rakso na. Kuran telawot sob somoi goijjé na, zikir goijjé na, mosjidot zaiyóre sokor faní zassé na, aró beci Allare razi gorí faribó, bare jamat fonná foronottu laraiya. Óne no? Allare razi goríbolla húi fothiya madrasar maze za no foribó. Allare razi goríbolla Hathizari madrasar maze za no foribó. Mace 4000, 5000 tiya hóros goríyore dure dure za no fore. Allare razi goríbolla elakar mosjidor maze zai zar zar sokor faní zarot dóile, Allar hañse toba gorot dóile, ó horinna boinol, híyot Allare razi gorí fare. Allare razi goríbolla dure za no fore, ódor maze tái Allare razi gorí fare. Cúde mattor bare jamatin fonná fora fore de mattor Allare razi goríbolla no. Allare razi goríbar sáte sáte ek lombor ekkán taitel asé, ek lombor ekkán medal asé, medal yián hásil goríbolla. Ki goríbolla? Medal. Yián óilde, medal yián óilde naibe rosul. Ki bole? Naibe rosul mane rosulor cítot boccón de no. Cít yián hon tará faibo de? Rosulor cítor layek hon na? Ulama. Ze tará bare jamat fonná foijjé tará. Aziya, ó musolman ól, aziya gom gorí fúni lo. Bosór silla háitte háitte 10ca foijjonto bosór silla háçi loiyo. Silla háitte háitte aziya sára zibon sillar maze tuñí háça berai loiyo. Allare razi goríbolla mosjidor maze hañdte hañdte sokor faní bade kessú nai. Engiri hañdi no dilo nuror badiyo, engiri zikirani badiyo. Sára zibon bor tuñí zodi ebadotor maze tuáñr zibon yián céc goró, honodin ziyán medal asé, naibe rosul hoó de taitel yián honodin no faiba. Honodin no faiba. Taitel yián faite mattor ki gora foribo? Bare jamat fonná foribo. Hás gorí añára zetará Allar loi somporko rakí de así, onora hás gorí zetará Allar loi somporko gorí de manúic ókkol así, fandon niki bái? Zetará niki así, hítarattún hom az hom nizor fuain córe alem banabálla toiyar gora foribo né no foribo? Alem banabálla toiyar gora foribo. Kiyá? Naibe rosul yián hásil goitté to hocto gora fore diya. Yián taitel zeite no fa. Hétolla rosulor zagat mattor layek hon he? Naibe rosul ulama he. Hon tará? Ulama ókkol ói fare de bana. Hétolla ulama loi beyadobi gora Allah no cé. Allah hoó de beyadobi goribi de no, niforot goribi de no, gina goribi de no, beizzot goribi de no, duniyat tuloti cúru. Ziyán to goijjé ziyán tuloti tolla, zibon malal gori dim. Hone hoó de? Hádisor maze jonabe Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hádis asé. Hétolla diyan jinisor gunáttun, diyan jinisor gunáttun, cálattun basibálla añáráre Allah Rabbul Izzot toufik dan gorouk. Amin. Hajjum dóro inshallah. Kiyór kami ki ma bafor beyadobi gore. Hétolla Allah Rabbul Izzot formadde, "وبالوالدين إحسانا." Ma bafor sáte somporko rakiba. إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Allah Rabbul Izzot formar, ó musolmanor morot fua de maiya ókkol, tuñí zibon zabon tákar obostár maze tuáñr ma baf ólor bútottun tuñí zodi bana mare lot faiyó de óile, otóba cúde mattor bafore lot faiyó de óile, ó mar honodin beyadobi no goribi. Ma táki de jonnot hásil gori félaibi, baf táki de jonnot hásil gori félaibi. Tor zibonor obostár maze ma tákok ba baf tákok, ma baf otóba dunuzon tákok otóba hono ekzon tákok de óile, ítarare zibon bór uf hoiyóre cóbdo ibá bebohár no goribi. Ma bafor hotáttun, ma bafor felottun zodi aziya zodi tui hono hoctó faiyós de óile, yiánore sobor goribi. Uf buli hoiyóre tui hoctó no dibi. Uf mani cúde mattor uf hoito hoódde no. Uf mani ma bafe hoctó fade, ma bafor dile duk fade, endilla hotá. Zibonor maze honodin zubanottun bair no goribi. Ma bafore honodin no zirkabi. ولا تنهرهما. Ze hono adotor hélaf zodi ham dekó de óile, ze hono ekkán zodi tuáñr muafek no de héndilla zubanottun, ma bafor zubanottun hotá barile, aziya zibonor maze honodin zirka no maribi, Honodin guccá gorí hotá no hoibi, duniyar mazé toi zoli zaibi goi. Duniyat táki toi zoli zaibi goi. Ze fua ókkole maa bafor naformani goribo, maa bafor beadobi goribo, maa bafore jhirka maribo, maa bafore hit hát fuli hoiyóre guccá gorí hotá hoibo, Allah Rabbul Izzote héndilla fuain ókkolore akérator mazé guná ín saza dibolla buli boi no tákibo. Allah Rabbul Izzote manúic ínor saza duniyattú cúru goribo. Ó musolmanor morot fua de maiya ókkol, Allah Rabbul Izzote añárare ei maa bafor guná, maa bafor zekkán niki beadobi guná gore de asé guná yián, beci hótara guná, manúic ebbe zoli zagói guná, akérator mazé dibo de dibo, duniyattú lóti cúru goribo. Allah ye añárare héndilla gunáttú basibálla, maa bafor beadobi no goribálla, maa bafor cóbdo no hoibálla, maa bafore no jhirkaibálla buli aró Allah Rabbul Izzote añárare toufik nosib forma. Foijjonto incállah. Ami cóñço hoi mani beadobi goribar fon lage na. Beadobi no gorí zon ne? Allah Rabbul Izzote añárare maa bafor beadobi no goribálla toufik nosib forma. Beya no gorí fon lage diya. Beci guná, hótara guná. Ha. Duniyattú lóti cúru hoddin zeén hotá no to. Ere saiyó na kemor mazé, bout bout zagar mazé, fua, aksor fua, Bormattú becór mazé, sibil óiye de are, hór gorí de. Saiyó na, ere ki do, ere hór gorto, hór gore dake gor mainde, kemor mazé táke. Maa baf fore uçe lada lade Kuran ko. Hén hotá, hór hór aigiyé de bóle. Na, bála no. Hámaká kessú ne kessú óibo. Sobor gora foribo. Bout dóri sobor gori gora foribo. Maa bafe honó uggwá manúice, honó uggwá manúicore kotol goille, ítar sáza ki? Kotol eri? Na matuwa? Ekzon arekzonore kotol gori fele, tuñí ibare kotol gori fele. Tuáñr sáza buli ki? Tuáñre kotol gora. Coriyotor kanun. Kintu honó maa bafe fuare zodi kotol goijjé de, maa baf ibare kotol faisala no óibo. Dehón nai? Faisala no óibo. Hos óibo hámaká, maa baf bura daranor zore matá nosto, matá ekká nosto ói zagói no zai. Manúic zeto boc óibo, akol ekká hom ói zagói. Hotá thík no táibo. Ín loi guccá no óibo tuñí. Buzón manúic óile, Allar Rosulor dottor óile. Ín loi kene guccá? Zoli zagói. Héndilla hoto diya, ó hór góror mazé, hór góror mazé aijja goriba, inore ki hoto gor zamai hoto ne? Maa bafe bou uggwá loi giyé to góror mazé, beci cúndor ek góror hotá. Dóro yián, yián ki bal fari no ne? E mazé ainné dir example. Bou ainné, beci cúndor, beci ador maiyafua, bou ainné diba. Bou cúndor óile ki óibo? Hár hotár mazé hoziya. Bour loi hóri loi hoziya. Bour loi hóor loi hoziya. Bour loi zamai loi hoziya. Diyor loi hoziya. Nonor loi hoziya. Hoziya bare kessú nai. Etara cúndor bou, beci cúndor bou no, borai beci goribo to. Sob somoi matát rakiya. Zamai mui cúndor de tolla mui beci dica duwa. Zamaiye more hámaká lasi gori raki de zaibo. Ziyánor zoriya mui matát rokto óiye hotá hoi farim. Ei lekka de dárana goribo eta. Hotá buzón né gom gorí? Bou ainné górot cúndor maiyafua duwa, hár somor mazé hoziya gorí gorí táke, hoziya ói sole. Hoziya sole. Hoziya goitté, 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 lastottún maiyafuaye corto dedde, tuáñttún añár loi, añár loi zindigi goríto mone hoónne, añár bot hoito mone hoónne, añár bad zodi tuáñttú hár loi zindigi goitto mone hoó de óile, añár fuare zodi tuáñttú bát háito mone hoó, ó zamai, añí tuáñre hoóidde, tuáñr maa bafottún añáre alok gorí diya foribó, tuáñttún juda ói táka foribó. Ekkán ratiya fuci fuci gorí, din tiya diye bori. Enkán hotá no hoó né? Bori diye juda ói giyé. Juda hár, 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 hár. Tobe foijjonto bou híbar loi juda hár de temot. Ode ode mazé mazé horille hoziya, holle hoziya. Zamai zetukkun górot táke, etukkun foijjonto ekkena gorí nizam mari táke. Zamai baáre mikká tákile holloi bolloi, horile bolloi, ero hoziya watta faya. Héndilla ocántir górot nai. Age beci cántir gór accíl. Ehón ocántir bou gólale mottor bazu bidiyan gólale ocántir dóra goi. Añárar héçe ekkán musuni musunir ekkán gótona diya. Uggúa ma asé de, fua yó uggúa, ma yó uggúa. Bafore kessú nai, tohóno buijjé de nai. Ma yó uggúa, bafo fua uggúa. Bafo nai, kessú nai. Ek mar ek fut. Endilla muhábbotor zindigi fua de mahi itarar. Endilla muhábbotor zindigi fuaye mare no dekíle zai no fare. Fuaye mare no dekíle fuaye mare endilla beci muhábbot. En gorer gorer maye fuar honodin fua mar hotár baáre no daiya. Honodin hotár baáre no daibo, maye zen hoó hen gorer. Maye ziyán no goitto hoór yían no gorer, goitto hoór de yían gorer. Mar formon bari dóri gorer, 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 zibon gorer, gorer. Ó cóñço halol uthi loi, ekkuwari 22 bosór, 23 bosór foijjonto ma fua zindigi gorát asé ya. Goitte goitte lastottún 2-3 bosór age uggúa bou aní, bou ibálla endilla cúgul ói giyé goi de, mare dheikka mari góttun bair ói, nizor gór gán loi oinno mikká gór gorí felai de ya. Ammattú kessú nai, ikká ikká hañda hañda laánote bare kessú nai, endilla zindigi ói zagói. Ó fua, ó musolmanor morot fua de maiyafua, musolmanor fua zodi ói tákos, mare rahámotor nozor loi sabi. Musolmanor zodi maiyafua ói tákos, bafor cehara gán rahámotor loi sabi. Hójor sóab fabi de no, kobul óiye de endilla hójor sóab fabi de, alhamdulillah. Manúic uggúa hójot giyé, sóab ne náki guná? Beci sóab. Manúic uggúa hójot giyé de sóab, sóab de sóab. Accá, manúic ibá hójot giyé de yían íbar hójot ki kobul óiye náki no, yíanor garanti asé né? Garanti nai. Honó uggúa manúic hójot giyé de óile manúic íbar hój kobul óiye né náki kobul no óiye, yíanor garanti nai. Ó musolmanor morot fua de maiyafual, mar cehara sabi rahámotor nozor loi, bafor cehara sabi rahámotor nozor loi, kobul óiye de héndilla sóab fabi, alhamdulillah. Ki hoiyé? Ek góror mazé bou zibá ainné, ehón juda ói giyói. En, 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 en goitte goitte ki óiye? Juda ói zonor foriya, óde óde hoziya ói táke, lastottún maiyafuaye hoódde, añáttun añár loi zindigi goittó mone hoó né tottún, añár loi ruzi zibon zabon goittó mone hoó, añár fuare tuáñttú gúm zaitó mone hoó né, tuáñttú zodi gúm zaitó mone hoó de óile, tui tuáñr ma bafor bíçat uddá zai no faribá, añár bafor górot dháke zagói foribó. Hoçé zagói foribó? Ó morot fuaye, bou beci cúndoijja de tolla bou lasi gorí, nizor ma bafor bidiyór hoçé góre góre giyói goi. Hoçé giyói goi? Dóro hoçé gór Cottogram raká. Héçe hoçé góre giyói goi, hoçé fuare asé, asé. Ek din no hoór hoór mocwara gorér, añár zamaire London façaile bála óibo falla. Hoçé façaile? London mazé façaile bála óibo falla buli hoói. Hoór hoóriye mocwara gorér. Hoór hoóriye mocwara gorónor fore nizor zamaire ek din na hoçé façai dile ya. Hoçé façai diye? London façai dile fare. Londonot giyói zamai. Bout bosór foijjonto táki hoçé giyói. Ar ze tiloti nizor fua, nizor ma bafottún alok ói óre hoçé górot giyé goi. Yáloti honódin ma baf loi somporko nai. Honódin mare saito no aiyé, honódin bafore saito no aiyé. Ekku nosar mazé Londonor mazé zai fosór goi. Londonor mazé thiañ hamar, hamar, hamar. Zedún hamar hedún hítar bouwor name bori der. Edún e macor mazé thiañ edún baire bouwor ekónor mazé bori der. Bouwottún zendilla mone hoó endilla bebohár gorer. Hoór de hoór der, ma bafore honódin no der. Ma bafore todde thiañ dibo, zibonor mazé honódin uggúa kol foijjonto no gore. Zibonor mazé honókkan foijjonto seçi foijjonto no basa. Eto bosór foijjonto fua hári giyé goi de, mattú beci fet furer, bafottú beci fet furer. Nizor ma de bafe nizor sókor faní rai no farer, ó mor fut. Engiri bou loi engiri hoór górot giyé goi de fut. Tor cehara saibolla mottú beci fet furer de fut buli hoi hoi. Bafottú beci fet furer fut, engiri giyé goi buli hoi hoi. Engiri ken zagi farili mor cehara no sai ar buli hoi. Nizor ma de bafottún beci fet furer, fuattú fet no furer. Fua Londonor mazé zibon gorer, gorer, thiañ zedún hamar ín bouwor ekónor mazé bori der. Zedún hamar hedún hoór hoór ekónor mazé bori der. Maa bafor hotá hono monot nai, hono sinta nai, hono beger nai. Héndilla zibon zabon goitte goitte 5-6 bosór fore, 5-6 bosór ónor fore, héndilla ekkán fua híbattún héndilla ekkán ocúk óilo, ze ocúkor zoriya fua híba mori zaibogói. Dhaktor loi dahá gorílo, dhaktor loi cikissá gorílo. Dhaktor hoódde, "Ó bái, tuáñttú íngiri sinta gorá no foribó, fikir gorá no foribó. Tuáñttún dabai ocúk gorá no foribó. Tuñí hoódde aiyér 2 macor mazé mori zaibogói. Tuáñr gaye hoódde, tuáñr halote hoódde, matro tuñí táiba de 1 mac, 1 mac óiye tuñí mori zaibagói." En hoiyóre dhaktori ki de félaiye? No mate, juab de félaiye, mori zaibagói. Bóut beci sinta gorér. Bout din foijjonto Londonot aiyóre, aijja to mui to duniyattú fura zaiyum buli hoiyóre, mor mottán ke Londonot óibo buli hoi. Ó de, ó de mor decot, mor elakar mazé, ó de, ó de zaiyóre kena gori mot óibo na buli hoiyóre. Ehón nize baade ekkán habos leki, nize baade ekkán habos leki, gon simán mazé leke do ar bo, ó ar hori, ar dhor baba, dhor ma, añáttu kala héndilla buli huruk óiye, héndilla ekkán ocúk óiye, de yíanor zoriya añí ammá ekkore mori zaiyum boi. Añí ekkena gori héçe aidar goi, añí tikit tháçaiyí. Folana cambana añí filingor maçottú lamiyum, onora ekkena yad aiccé na buli hoiyóre, Londonottún saiyóre fuaye, nizor zamaiye Londonottú táiyóre ekkán habos lekiyóre, nizor bouwor hañsé, nizor hóoror hañsé, nizor hóorir hañsé ekkán habos fathai loiya. Rugor hotá hoiyé, biyaramor hotá hoiyé. Ó baba, ó dhor baba, dhor ma, mottú táito mone hoódde no, beci ocúk óiye de, dhaktor hoódde mori zaiyum buli. Mor mottán ki decor mazé ókkana buli hoi, filingor tikit tháçi felaiyum. En hoiyóre ekkán habos fathai dile. Habos yían faiye, hóor horidde bouwe. Habos yían fonor gore gore, entún ekkán habos fathai diye Londonor mazé ódode. Ó añár zamai, bouwe hoódde añár zamai, hóriye hoódde añár zamai, hóore hoódde añár zamai, tuáñr ekkán rikuwes, aiba thík asé, somosya nai. Aibar somot bouwe hoódde añáttu uggwá Londonot zibá dami góñçi asé, ibá no foribó. Aibar somot mazé zibá niki Allah e céntar monga asé, céntar hín Allah ana foribó. Zedún dami dami jinis ól maiyafuare fidé de asé, beggín tuñí etasi gorí Allah aníba. Ditiyo partor mazé lekér añár bafolla hín aníba. Titiyo partor mazé lekér añár malla hín aníba. Beggín ano, beggín loiyóre tuñí eçé aizogói. Añára tuáñre óu airportor mazé bára loi zaicchum. Habos yían hone failo? Zamaiye faiyé. Zamaiye fonor fore habos yían saádde, ó nizor biyaramor hotá habosor mazé zikir goijjíl de. Habos yíanor mazé hono zikir nai, bouwottú hono sinta nai, hóorottú hono sinta nai, hóorottú hono sinta nai. Mor zamai to duniyattún fura zaibo fán fán lage. Mottú beci fet furer buli hoi, en hoiyóre. Hono ekkán sintar hotá no hoó. Sintar hotá siñçi fathai foitte de zaga yíanot. Ar ekkán lekédde, Allah ín ainno, uán ainno, yían ainno buli hoi. Zamaiye deki haf fiçi giyói. Ó Allah, eto din foijjonto zibon zabon céc gorí felaiyum boi. Eto din foijjonto hóor hoi hoi zibon céc gorí felaiyum. Eto din foijjonto hóri hoi hoi zibon céc gorí felaiyum. Hono fikir nai molla, hono sinta nai. Yián aiyé, yián ainno buli hoi, ar odún uáni Allah zabolla lestik ene dilo ya. Beci taajjub. Nizor adore muhabbotor maa baf odún elakar mazé táiye gele, itaralla hóre bore taciriti honodin ehón hotá no hom. Honodin mucuk óiye de héçe foijjonto saito no zom. Londonottú saiyóre beci thiañ dito buli faritum, beci foicá dito faritum. Thiañr hono obab no accíl, foicár hono obab no accíl. Aziya honodin ekkán 5 tikka foijjonto no dom. Honodin foijjonto ehón, honodin ehón hotá no hom. Honodin ekkán céri no fathom, ma babor kiyal monot forer. Ar ekkán habos liki nizor ma babore fathar, "Ó amma jan, abba jan, agami eto tarikka sombar din añí Londonottún ai zargói. Onora ekkena gori airportor maze aiyóre, onora ekkena añáre bárai loi aiccó na." En hoiyóre círikkán hoçé fathaiye? No mató? E hotá buzón na onora? Círi fathaiye de ma babor hañse. Ma babe círiyan bái o fut, 12-13 bosór fore añárar monot foijjé né ki fut? Tor mat fúnibolla hoto sinta lager, hoto fet furer. Tor leká ín foribólla hoto fet furer de fut. Tolla beci fet fuijjíli. Ó Allah, mor fua zetodin foijjonto Londonor maze ai no fare, Londonottú zetokkal foijjonto Bangladecor zominor airportor maze mor fua zetokkal foijjonto ai no fare, ó Allah, mor fuare ekkena gori susondanor sáte anis na. Allar hañse nozor maner. Ó Allah, mor fua zetodin foijjonto Londonor zominottún Bangladecor airportor maze no fose goi, etokkal foijjonto tor hañse nozor goromor, fottí din din uggúa uggúa ruza rakíba. Hone niyot gorí félaiye? Maye niyot gorí félaiyó. Bafe niyot gorí de fut, tolla beci fet furer. Tor tiya foicá kessú no laibo, matro tor ciyara saibolla. Tore beci ador goijjum de fut, monot forer de, gura hale engiri loi loi oro. Engiri bazar zai zai oro, tore sendal loi dilum de, hor loi dilum de. E hotá hín monot forer de, bordac gorí no farer de fut. Tolla beci fet furer buli hoi hoi bafe ekkena cíçir maze liki der, ó fut, zetokkal foijjonto Londonor zominottún Bangladecor zominor maze aiyóre zetokkal foijjonto házir ói no faros, ó Allah, tor hañse nozor goromor, tor hañse wada goromor. Allah, nozor goromor de zetokkal foijjonto tui Allah Bangladecor airportor maze ai no faros goi, etokkal foijjonto fottí din, fottí din uggúa uggúa ruza rakíba. En hoiyóre Allar loi nozor gorílo. Ó fut, ín beggín habosor maze leki der. Zetokkal foijjonto niki ó fut, Londonor zominottún Bangladecor airportor maze no foses goi, ó fut, añár góror maze añára bou zamai dunúzone zibon zabon gorí de duwa sóol asé, háñci sóol asé. Ínore fali loni, fali aró añára ínore bebca gorí, ínore fali aró dhoóñr gorí aró besi kini añára ín sóol fat kini de. Ó fut, e háñci sóol dinuwa Allar rastar maze horca gorí felailum. Allar rastar maze tui ebolla sucántir sáte aibálla, tui ekka cántir sáte ai faribálla buli hoi. Ar góror maze diba niki duwa háñci sóol accíl, suwa, ín mui dase ínore sodka gorí felailum. En hoi ma bafe háñci sóol duwa accíl de fallil duwa, zin loiyóre tará solibálla, háñci sóol dinuwa Allar rastar maze sodka gorílo. Zetokkal foijjonto airportor maze no foóñse, etokkal foijjonto fottí din, fottí din ma bafe ruza raké. Accá, habos yián, ma bafor habos yián. Ó fuar hañse Londonor zominor maze fuar hañse foóñser, ó ma. Kene bode ma? Bout din foijjonto tuáñralla hotá no hom, hotá zikir no gorom. Tuáñrare honodin uggúa foicá no dom buli hoi hoi. Fuaye habos forer fore sokor faní zarer, sokor faní zarer, zarer, ó Allah, mor ma bafor beyadobi beci gorí felaiyum, mor zibonor gunáre maf gorí de. Ó Allah, ocimana beyadobi gorí felailum, mor ma bafor loi somporko siri felailum. Ó Allah, mor zibonor gunáre maf gorí de buli hoi hoi Allar hañse beci dua gorer. Ó folana ziba tarik diye, tarik mozin zai. Eçe gottí nizor hór hóri de bou ailo, eçe gottí nizor ma bafe barai loibolla ailo ya. Aiyóre zettún mane airport mazé lamilo, hétun mazé nizor bou edde nizor hóor edde nizor foriyal ókkol. Ó zamai, añára ainnilam dóilam din hoó sai. Zamai aníyaré eçé sibe edda gottún luwai aijjé. Añí ente hoilam din hoó, hoó halamma, aní no faron de, foicá hori nai de. Bicí din foijjonto ucúk loiyóre hoctó faiyum de, duk faiyum de tolla. Foicá hori beggín fura felailum ma. Ó, añárakke maf gorí do na, kessú aní no farom onorálla. Bóure hoódde, ó Azoijja bibi, ekkána gorí buzíbolla cesta gossó na, foicá beggín dóngco gorí felailo. Lazottú moribólla hoiyóre cúde mottú aiccóm de, mottú aníbolla beci thiañ nái, thiañ zedún asé beggín tore ekónot de felailum. Mottú honó foicá nái de tolla kessú aní no farom. Hétun mazé nizor bouwe, nizor hóore, nizor hóriye tobdol zamai no lager buli hoi. Airportot táiyore divorce gorí giyói. Tobdol zamai no lager, héndilla zamai no lager. Londonottú aiyóre de ekkán honó jinis no anos buli hoi. Airportor mazé tái házar házar cóto cóto manúic ólor muúntu aziya nizor zamaire divorce gorí giyói. Fua hañder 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 airportor mazé hañdi hañdi bóri roi giyé goi. Hétun mazé maa bafe feçá goittón zaiyóre fuare jhatka mari zibi dórillo. Ó fut, etókkal foijjonto dil cánti óiye diya, engiri dil cánti óile buli hoi. Fuaye maar dudor zadu uddol gorí gorí aró bukot beda bera hañder. Maaye fuare dóri gola dóri dóri hañder, fuaye maare dóri dóri hañder. Airportor mazé hañder hañder sokor faní zarer zarer. Atikká hétun mazé híngiri berai dóijje de cómot mazé, ó fut, tottú engiri ki ruk óiye de hoó na ya? Maa bafore rukor hotá hoilé hábo sóo? No mató. Maa bafore biyaram óiye de hotá yián sirir mazé no hoó. Maa bafottún biyaram óiye de yián, íbattún biyaram óiye de yián maa bafore no hoó. Íbattún biyaram óiye de yián hóor hóorire zanailé. Maa bafore hotá no hoó, mattor aibó de jinis zanailé. Hétun mazé engiri maar sina loi, fuar sina loi, jhatka mari sibi dóribar cómot mazé, hañda hañda goríbar cómot. Hétun mazé hoódde, ó fut, tottú ruk óiye niki, biyaram óiye niki hoó sai. Fuaye hoódde, ó maa, mottú biyaram óiye hoódde jinis yián to onorare no hoóm. Onorar hagosor mazé de jinis yián lekí no dom. One kengiri hoi farila hoó sai. Maaye hoódde, ó fut, tor dhaktor óla dhaktor no né mui. Gorbo ibár mazé 9 mac 9 din foijjonto raikkílum de, hodún hoctó dili de. Hoctó hín bok goijjílum de maa no né mui. En cíkkella thaimor mazé, en cíkkella thaimot hombol foijjonto thengottún ekkí gorí nisaile foijjonto hondilla gorí cík goré de thaimot. Aziya tui buk baraiyóre fecaf gorí dili de, ó fut. Aziya tore mui fecaf gorí dili, ó banna mazé mor sira gorí no rom, honodin uçam mazé no rom. Dui daiyóre fuñsi fuñsi loi, ó fut, tore sinar mazé bazai loilum de no diya. Héng goijjílum de no né, mui tore no sinim né. En hoiyó, maaye hoiló. Bafe yó hañder, maaye yó hañder. Maaye yó hañder, bafe yó hañder, hañder de, hañder de cómot. Endilla gorí hañder de cómot mazé. Hétun mazé Allah Rabbul Izzotor kudrot, Allah Rabbul Izzot kudrot. Hétun mazé maaye hoódde, ó Allah, maa bafor hókkor mazé fuaindalla zodi dua goré, dua hín forda sára kobul ói zagói. Maa bafe zodi fuaindalla boddua goríle kobul ói zagói. Maa bafe zodi fuaindalla gom dua goríle kobul ói zagói. Ó Allah, ó Allah, jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hadis asé, maa bafe fuaindor hókkor mazé dua goródde óile dua hín forda sára kobul óibo buli hoór. Ó Allah, añár búçor sai dua gorom. Ó Allah, añár duare ekkána gorí kobul gorí lobi. Añárare ar hoto din foijjonto hayat asé añárar? Añárar otoba 10 bosór, 15 bosór hayat asé. Eddúror mazé 50 bosór, 55 bosór ói giyé goi.